Aucha, me tuve que ir de mi otro club porque se volvieron inactivos, pero me fui a uno mejor. Ya casi tienen la mega Aucha llena y a mí me queda un solo ticket, no hay que desaprovecharlo. Admira, Scrappy cargado. Un Scrappy normal aguanta 3 ataques básicos de una coleta. ¿Y cuántos ataques de rico aguanta con Scrappy cargado? 4. Eso fue todo, Pilines, muchas gracias por el apoyo y no olvides seguirme para más. Hasta la próxima. El zapato.